mo tau pa hoy lo mo to nakichivo le Amen tau pa pene ya din hoy padawi amen mi tampi tak te himuna pasyan min phat nuam om dia ai zong ina lumun nga kai zong ina zatawin te thongin mial te om mi tampi tak om di himo nang le ke in himuni zon khang na pen itau pa ha ngai manina itau pa hoy lo hi amen ina tuni pen Pentecost Sunday hina pasien khasyang thoi na tuni na ite laka alam dangin naung sem ya di amen ni dangin na isan ngai lo to pa ho pina to pa ong lon na te ngak ya di hanga suatang na ni dangin ngak ngai nai lo suatang na te ngak ya di hang amen to khasyang thong kun ben na to pa toy sia sia ni amen amen tuai tau patunga ki apina khasyang tho tu ni ko te lai sanga munong lo in chi na ki apna tom no nei khom ni mo hallelujah hallelujah tau pa na tunga lungda mo e tuni na tau pa hilai mo na nang manatate ong puang yara nang mamin padingin na tau pa chicham nate luntang na hu te ong kom lai na man na tunga lungda mo e tau pa nang mamaya lungdam kong kong thai na ring una ka o te ong king sak lai o ka khut ka khe te ong lam sak te ka khe te ong tiang sak te o ka bil te ong to khwa ka sak te na te ka mit te to khwa ka mu thai na te tau pa o nang mamin chan na hi sang ya tai o kami teto nang mahoy na viveng musakin tau pa kabil teto nang maong sa sangyarin o rakara masyara la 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 o kasyang tau nang makong wakuhi tuni na kau te ngangay na lo nang manasep na kasyang tau vanglet na nang no hopi na o nong ton pina te atakin ang sang sa kau tau pa nang makong wakuhi tuni na hilayang paitan emite o kakil vasain o taksadam sanin lam teong suan sangyatain o dam lawang pai solo lumun nga ka may san na tuam tuam o lung sim kim na van kik puwa kim mi kempel lung dam to ram natin na piyak sangyarin amaw tem namun mo na zong tong panang manalong damin o rakara mama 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 zatawin sunga tau pa o dam law tay zong intongin miyaw sunga tong kami o kolbul kaw kiami te tau pa suatang nang piyain o amaw tem mom na nakasyang tong nakilangin la o nang manasem natin na busang yatain hallelujah tunin kau telai sa kasyang tawa kong samyarui natate tungan nang maompi nate ang ngasang yatain oh hallelujah hallelujah tau pa nang manapu sa pol pisong nuselawa tunit siyang nong nong ton pinong makay nate hangin lung damong kong nyaru may lamang pailay ni hunta nang may nong ton pintay tampiyong makay nyarin o tau pa siya siya mate nang manamuka kamadang o anuntang na kempe nel cita kinong nel sang yatain ama kampani again yung tute kempe kasyang tau lamlana o nang maday na kamal teong pulak sang yatain upa makay panmulente o di panmen kim Sunday school siya mate akipat o WM kang note zay shumito tumaka pengyaruhi tau ba ko te kim makainan pang mahizoke nang mamay nung makaizoin la o nang man kagamta siya kakik makaisya din kempe o hil yatain nang makong kisampaw hitaw pa o bektam loy na tau pa o polpi na sep kya na mission na sep natin ay zong ong tangzay sang niya din la kamisyon ka natin o tau pa ong guwakswag sa kain la tau pa nang maina o nang maina nang maumpi natin at hakinong nga sang yatain polpi sep kya na bol kya natin may lama sem so bol so sem dingin tupang pingyat lay tain nang makong kisam din hitaw pa nang man polpi mimalte nung bela mabangin zong gut nga mi yung bela pila o kamang tang tampite nang makya nga to pa atun siya siya polpite wisang yatain oh hallelujah hibiakin sumama zong sa isyumito tupaka pengyati hisungong singmite lungnom na oh todam na suatang na oh hallelujah nang maumpi natin nga ang yatin kansang yatawin kote ito pa nang magkumbiang na biyakin golte at ang saite song lunggulong ito pa nang may naveng hoy pamoy mun nuwa mun pate ong pengiya din la o tang saite kin nang mamay kong son siya nadingun solo kailoy nang mapiyak lesong sangsang yatain hallelujah alung damu ngay ito pa tunina nang main hibang inahun man panong nga sang natin at tunga alung damu tunina pa nabiyak-biyak na worship teki pantaring kay manon hiso nga to pa worship magkaring backup ding tele music tum ding te hisongin nang makasaw doon nil na ang kuha nila kasaw doon lamla natin ang musakin la kotelay sa nga nang manong makailang ton piinchin huleway te to pa sa sumiswang nung tiyapong to pa siya amen music tele worship te kun benato muang siya niye
Ila itong mitesi na kasyang tuwa. Kau telay zanga munong luain la. Alam dang nang manasip natin yung musakin la. Kau telay zanga may Panginong kuangin la. Gua Panginong suin sina. Dang tang na lungkol na takpito. Panalate sa kom di hang akiap na ni kom di hang. Aku kasyang tuwa munong luain.
กันเอาเสียงขาเสียงเท่าโตลาสักคมดีหางาเลี้ยงเข้าเสียเสียนี่บอกเอเมนเสียงเท่าตุงฮะตัวปากกันนุนตังนางเคลินสีนักยาบความหลายนี่สองนางนังกงนายมูโซนาก็มีทองวันสกีก็มีทองวันสกีโนกะสักเตลนาโอกาสักเตลนานังเกียงหงนายสกีหงเตลโซเซมสุดโซเซมนา
Siang do nang manisi mong kel nga din. Kagam tarhoylaw nato nang madi balong kelin to pa. Nang mao kasaktel naun kabilteon sa ko. Hallelujah. Nang mau samu to pa. Asyaw do kung delay sa kaong kibuhay no. Kanuntang nateu naday Panginoong kelo. Kanwailay nang kong nay musok na. Nang kong nay musok na. Kau pao kami dehon sakin. Kami donghon sakin. Naote kasaktel na gun. Nao kasaktel na. Nang kiang hong nay sakit. Kong tel zosem nuam hi. Nalungsim kong tel nang. Nalungsim kong tel nang. Kalungtang hong longin o tupad. Kalungtang hong longo. Pagmamanlaw tuman bang lel kanuntang nateun. Tuman bang kanun. Pero seksiyang parang manaday Panginoon seksiyang pagkutsu. Kavek bin kong abdi. Kasyang do
maday na bangin na tate ang sangin la. Ahoy lo kagamtan na, kanuntang nate ho, nang maday na punong kayang yatain. Tuni nang makasyang doon hitsang nung tonpi natin elong damin. Kana ilahun levay bangkim. Tau ba sa Isu Christ misyang doon katbek suangin. Tungenin kong kiaboy kong biako tau babasyan. Amen.